Alis ka dyan, hindi nakikita si Angela. I smile! I see! Kaway kayo, kaway. Hi. Ano pangalan mo? Ay, Angela. Si Jana. Jana Ray. Nasaan na si Jana? Ando. Upo ka. Upo ka lang. Upo ka lang. Jana Ray, nalika! Tawag mo si Jana Ray. Jana Ray, nalika, Jana Ray! Jana Ray, asis! Sayaw kayo, sayaw. Sayaw, darling! Sayaw, darling, sayaw, darling. Ipakita mo ang iyong galing. Asa si Jana? Hanapin natin si Jana Ray. Ayun, si Jana Ray. Dito tayo, Jana Ray. Upo tayo. Jana Ray, sayaw. Jana. Uy, Jana. Na. Si ate lang, oh. Na. Tayo kayo, na. Tayo. Na. Tayo, be, tayo. Na. Ha? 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 Ito si ate sumasayaw, oh. Asis! You are my sweetest